Musin nami, yang menonton kami, jumlah mga anu luwag damang tumata di mata. Mga natin, mga anu koyo, para musin nami, anu luwag damang ma tumata raja do to kay nata sorry pada. Dulu ko yang dulu dang mati situ anak orang yang dia. Mau nanti lama nonton nama kami, patulung nasnya kami. Asal sudah kondisi tua sih dengan kami. Asal saya juru mula topa. Beda mama gondang mula, terus tahu mau tu gondang sok. Jadi lah. Dabo na dulu ni kami sa luhog na. Dabo na dulu yung penjelahan. Asal lihat penggabian, lihat para orasan. Beda sama kodam lihat. Lihat terus. Yon motor hina, do parumeta, do anak kongka. Walau bila tor anak do parumai, kongka aku do kaya. Alai, wah do parumai. Musuh dia be, dari negara sen hanya kena dua. Las marohamat kalo. Jadi masih do nami, do parumai do anak ini. Jadi manusia nami. Jadi memang
musik araran deui. Gabe gabe.
jalan di garang no patu pahami marano anak do kaparumai di bagai sadar las maramu sondok kan dua sidoro nami marasar na ontik kontik di bona di tere pasaran ihaya kan do dong na huta na kami na makul pasarnya do na sono sono iba sidoro nami tu kamu tong kime itu bisa asin tu sira pakyo munggar no pasar kami soalnya masih do nami at kita saluna Asangkia di pas-pas dua atau kita pegang serba dua selalu satu buto. Kata Panginoon may orang namin yung mata ni bata. Si mora-mora asa doon halun katambon lo puta di bata tambon hongo. Pendeng mahina sa luna sa batua. Pato ko nagumopo sa ako na marini, sa ako na marami. Sa tabi ko orang luluan na pinasangapan. Parjolo sa halim madok kita melihat itu Tuhan ta perdikan bahasa. Siala asido holong di rohana pohita marhay pasona pala di bahasa tikyon. Iro tutu di tulang do na tulang terluho bitu lain iba no inang bau di pengantin baru. Kami sudah kau horomuna di son. Selamat turut berbahagia madi like doho di inang bau. Jadi di sono ngayon tulang do na tulang disokkan yang kahurumuna nunga karena tapat bihami disialani las marohamuna majalo biharonami jadi songon nairon ni nadua nak sudah na pudun dia sosako belia nak sudah uhum nak pepenan nabi susah dia tung semua dia bernai papenan nami marada kamu tulang nabi balas marohamuna madabot kami di songonima hatasian beremuna malihat ma anak Roma kami neng manuba tulang nami kami kamu maju musik na partusi
Sinan nami maradupong kamuto ng nami balas marwa muna pajalo pasawalima hata siya nami dire muna paliate matula. Wer kami do nasira hula kita na marhula marboru. Wer kami do nasobaha mu marhula-hula. Di paturu hamuna do hamala muna masari. Ima di patu hamuna do para bunga-bunga tong tangan nami yang kamu tangan kami hula-hula muna. Pertanyaan kami to matari bata kalayo tawa kaito. Do dia mo kami nami ang dia matong tudulan na ron. Di paso-paso tuwa na tong lampu gabina kalutang amuna. Tutur na kapasara di hamu sinur na pinahan penjasar matu amu tudulan na ron. Dia kabire nami pedakan na may mati bulbul matto. Dia kapak sekolah di jadi mata tong habis sukun do habis tara do hamana wonto ka arena nang ron. Molo tunang boy nga malu karejo di paturutuan na matu ka karejo kana tama. Molo ngaro karejo do itabay matu ka karejo na tibo do kapangkat. Molo tunang boy do ka paupunami yang bere nami pe di nalawang aluli rokap ila di mata tong ka gawi rokana horas rokana sarmatua na boy masuk sukunan tu ka arena nang ron. Kulan hata modati na boy terpasat tami tu hamula kapal moron nami. Jangan kena tua masih ron nami sih orang pasu-pasuan. Asa terorisme yang doras atau si pura-pura. Terorisme musaluna pamoron nami rok kabila nami. Koras-koras saul matong jana pamoron. Pamoron nami. Ala rohamu mano bahami ka hula-hula muna. Romahami pa hula-hula muna. Lawan bebe mengapi hok sabi-sabi nauli sabi-sabi nadinggan. Tuamu ka pamoron nami. Atau semua kena tua tinawe tio berarti pamuhata. Beda mau musik tio pada butuh rasa. Balgani holongna na mangaramoti hita na marhula-hula marboru di ulaon tasni roha apalagi tujuan di haroronami do akan akulang muna asa jimulo mau basatami huti-huti ima parwepir na binonya kana tulangmu dung sunod dia be di boraspir las marohamu baik manjo musik buah-buah ini asal basatami parwepiro. Birma na poki bahu-bahu lima pasamota. Birma atau dimuna juru-juru manang dalamnya akka pasamota. Jadi untuk siang guru tampola manufu kami mamaketik kita numata kasbe ulau tersederion ulau lasni roha di nama jalo pasu-pasu pardonga saripeo ima berenami doon burunami marhitin ako sunay sa bagas joro ni Tuhanta. Asima rohani Tuhanta berdikar pasay di pasu-pasu ma pardonga saripeo nasida si Tuhunana si Tuhuburu nang dihamag ka ng burunami say tupepek na mahmong sa umatua alam mo ibut tamu si ribu dengan marah bitami deh amang para musik nami ala nang manot termahami paduro las ni rohanami asa baidamang majo songan hadani letuk nami tua na bedok sianjur mula-mula sianjur mula tempat baidamang ma musik nai mula-mula las padumu ma tu sumpah. Asa marsahala somon
warni beri nami yon akka amang guru nami sa luhut na pasu-pasu di duata bae ma musiki sakalawan. Kamudo sobbamuna namar hula-hula nunga marlas ni roha hami mariaya do toktinami diulauta sadarion songon ni do ni namatua hinutur dakadaka mardedehan ebeng-ebeng dinaroha muna akan apurunami amang purunami manomban pahami huhut mardongak kebeng di alini papahina munay say di pasu-pasu Tuhan tamahamo pagkaari namang iyut asagabi mananula muna sinur panapana muna tuhoras na mahamu sa luhut na saha kipepeng na sa uladua mahamu akan ang burunami lumobi di berenami now pajong-jong ko pardunga saripeon di pasu-pasu Tuhan si Tuhan anak si Tuhan pun memang kata mulia tenabu pasata itu kamu Tuhan tamamanggohi pasu-pasuna di kamu nasa luhut na panuhun nami sirubu di mampu mula tema dia mau kerajaan di hula-hula nami dua kena tulang nami dua kapangulian nami pesa luhut na dinam di pasatamu tu kami dalam perbedir agi amatu tu sondok kali pada muna nak kotor di muna asa firma poki balu-balu pasalongan asa firma tol dini kami selalu pergalian kamu julu-julu dengan kapal ngomongan so ini dah kedal sobat nami pe dia muna kerajaan di hula-hula nami marwa bayar dah tukar tangga mar sobat pe dia orang nami tok rolas roha muna macalo kami kapal muna so kul sampai ramai pindah hula puhon oting salah pala gurang-gurang pelaluhon dan di tangan nomor sobat kerajaan ini so ini masih orang nami tu aku selalu dapat hula-hula nami selalu mau lihat ya mak ronda sita dia muna kerajaan nami no nung ayapeo kamu pasu-pasu muna ino bolo kamuna ala ele di tahun itu memang muna ma pau muna do pulu muna anggon sehadion tang yang muna imana calo ami sak kabla kau de hulu nami na aku calo ami ma muna saname metam di mene amuna do maulate ma saya dai buba di tiap dona nyo tadian nami doa nami maulate ma dia mau bangkurung nami sialan ini alam sibuk gerak somon ngajak karo nami
dia mau musik namin naman lo. Iya, memang. Sa tinahong ma-indiyo pinay kibakahatan. Pwede mang ma-sitiyo los paduto mga kawasatan. Tarsio di parboytir na binonyak anak tulang muna. Tusong nipe na boy tarpatupa at anak tulang muna kerajaan ang burung. Las marohan ibadah muna. Las nagrawan ito di muna. Tuhan kaya ba na matotong na masuk-masulita na maghula-hula marboro. Ato masadoro na lima sungon hasasahatan di parboytir na binonyak anak tulang muna. Asapi ito haratok pining, tonggi-tonggi haratok tulog. Asapi ito tonggi muna sa luk na madingin. Dan atatas mahabot no, tapot ang gulu-gulu. Dia mula rajanya lang boru nani. Kakas do diulog to sa darion. Ima dinaong madalo pasu-pasu parlungos haripeon. Dari nami doho boru nami aparat di pertuksiano. Doho na nami ma tuhan mo na sa lukna rajanya lang boru nani. Ang matong si sa datangnya kita tutuhat na magtuwa di bata. Asa parjolo sa hali dia tuhat na dihago na sa lukna si sa hatutar rajanya lang boru nani. Ima hahi pason na manutumi. Kita pa di batama di hapon sa luka, ima daktarayam ni pasu-pasui. Atong libere nami, dong boru nami na mataro pasu-pasu taglong sa repeo sa pagkatiro hatta marhita na posola di buga sa salario. Hatta malatong na melona ipason na sila, dan at huwag kayo manamang malayo. Ima, yak panggabi ito at karna magluto. Ito niya anak ng ito hiworo. Mas matulog na muna sa umatura. So, hindi mo pa sa kami kung nalali ng muna. Pirpok ibang pasalongan. Asa pirto di nila ko namin para may nabi doon laryo. Juru-juru daw kapangabuhan. Ito kerja di hulu dan namin. Kalau bertami daw musik patulong nas kirwata. Asa pa bertanya kita mata di mata. Asa kira di mata studio studio baru. Tuka ari na nero. Tuka tasir dua. Pero huma musik dia mo amok kerja di hulu dan namin. Rajanya mang boru. Kakas tutuna di buah pulau Tasadarion. Nungali sombihani reading akatulang muna doon tulang muna iba sa dalo di marakot. Asa diulog ka sa darion at takas lugar kami dibuat temu do musik siriang-riang. Jadi nahulog kami di sa kerajaan namang baru dia kamu do to kami dikti asa dia kami jo deme tu beri nami dong baru nami so. Asa do nakatulang. Karena mape Joro lah kalau bawa ke hulu dan namin. Nungali sombihani reading sa luhukna ima tulang ni pagbuhon namin iso. Eh kamu mamang nahukar besi.
kilala kami do kami hula-hula muna barga senturi ima si jalo titim marak tumasay barga si dududo rohamuna diri yang di rohamuna kerajaan emang baru ima di ulau tadi buka sadarion dina majalo pasu-pasu pada masarike opere nami do baru nami sa bagas joro itu hati beri kina kosona saya di pasangan pahamuro kami marhijak kasok kamuna lumuri ngau saya terlumubi lima jak kasih jamaah di tangan muna tayang nami matang tuakat tanya bertua di bata ipudian ni ulau tadi buka sadarion dilehok di bata amat di hamuna hai pasu di daging na hai pasu naman totowi pengen mahawak kerajaan ang baru nami sadar juntung pengen sa tuna saur kerajaan ang baru Kora malah teman-teman mulia di nama naboi tapar sahat kami Tuhan mula kerajaan amang baru nami ima di pasang kalbu kami masih di siap kadaman kahamuna atong tuhat kami matetong nama padosan daw dinagay ng pinasahat mula Tuhan bisa juga kerajaan juga muna silo ko di mahami ko patuloy kerajaan nami sudah kung sasako jadi apa dia tusoli pada yang dulu persoalan nami tuhan kerajaan hulu nami nas marah muna pajaran kami kepada gelem tari ko tiap kali kami ada putus anak nami do permen nami Dungo tu masih las rohan nami. Udah dong tangi yang ima pasu-pasu sepatah to muna. Tuan aku nami lo tu karomen nami. So ini masih rohan nami tu aku selalu karomen di hulu nami. Gabi malah raja ni mang guru. Atau di hamuna raja ni mang guru nami yang tu pada musik nami. Ada nunga sepul kami ima di sopa-sopa di raja ni mang guru nami. Atau hupang itu kami ima. Di Bagdara do mol si tio-tio hutan adicang do mau lupa latapan. Kaya mamang di kami kodang si tio-tio. Nas pada umah do kodang hasaran.
terlebih di hamu keluarga besar Lubang Kaul. Dari dahulu di bulan ng ganawan, iman ng matyalo pamasmaso para masaripyo ni bibiri namin sa bagas jori tuat tayo marhitita na porosa na posonay. Masahat tabi raja ni mang buru. Ipogo niya lang muna, iba hula-hula muna sa luna. Hula-hula na poso, sahat to hula-hula na batua. So kung dala na manabot kamu, nung ibasahan akan natulang muna ng kiningan, ima bora spirito, di manang huti-huti na sila. Asa roho na maso na hataris tua-tua. Asa pirmay na po, kibahul-bahul na basalungan. Pirma to din ham sa luna keluarga besar Lubang Kaul. Terlebih may bere namin, luluju man ang diakan namin hot yamu akka pangabuan. So ito hata di horas pirsa na kami, horong ni hula man sa luna. Gamit jala horas. Bawa mutu kami dalam perbepir. Sanda kami beda mula maritu dokon terdimuna. Asa pirto dini kami kegeleng mu terlebih ma anak kon nami do paroman di serario. Asa pirma poki balu-balu pasalongan. Asa pirma to dini kami saluna julu-julu dok kapang abuan. Jadi kerajaan kami dokon tulang. Buat kami do musi di son. Patu 12 Neru hatta na bazaro pasu-pasu perdonga sari peyo na kom nami ima helamuna boru muna na kay parumen nami dana tamatayong tamata di bata asanggian di bata astu anas tu boru toka aren ro no atas sa batua jerania kerajaan hula-hula do karopongan na binamuna rak monor terhita kerajaan nami so ni masih ro nami tu hamu pangiro hamu ma kotak di hamu Dongas Lubang Kaul Bama kodang mula-mula kodang mu kodang sopa
kami ulo-ulo mo margamanulan karpado ulo-ulo namin na matalo. Sa ito bumasita ni dia mula mga liya. Jadi dia to asap nagpasaton las durohan na mga hila. Dia maju masalanta. Oti sola pada dan sopanami gudang unang penaluhan. Dia kasandokonnya kerajai. Son hamya kapamoromu ngarobar sopa tu rupa muna. Neng roba hamunian neng mana benabi hami. Do neng marmeme anak nami do para menami. Kerajaan nami dang nama nolak kami. Pasu-pasu bunai ma do tayang bunai. Anggian leru di bata. Situ huniana situ huni baru. Tu para menami do tanah nami. Gajang lumur tu angka ahli bro. Kalau pasu-pasu bunai ma do tayang bunai. Nungatung maselas roh nami kerajaan nami. Itu. Permusin nami. Ya hilok na kuat tinahumot ko binakumanuatan. Basikyo ko parang puasa. Kerajaan ibu nami saluna. Bisa rohami kapawaramu. Pasatong tulis-tulisi mangano ng patami di baga sa tikyon. Kerajaan nami itu semua ini dan tulis mangano pasatami tuang muna. Tulis nami, bagkulit nami. Ilo pinaway terbato pahami kagaling mo. Ito na nariwan matanya kamu ang jadi basa-basa itu maratong. Waktu gawin ang kalutangan nami. Tulis-tulis magkapasariyan di nami. Sino na pinahan nami. Asa muli may sero kalau semua si pasatong nami. Tuang muna kerajaan ni hula-hula nami. Asa ngi mas mamurang tudali mo saudara tubuhi. Si batang guru mo si menak huli. Dia muna kerajaan ni hula nami sa huna. Asa sinakon na dia masih rohan nami. Asa kako do nomor hatu do nomor rodian. Asa horas sampai kaliwa muna masa hatong. Tuibas na ang sa huna nami naman atong. Si boti man dia mo kerajaan ni hula nami. Bola dia dia punya sebutan para anak. Wani mamang boro. Iyo pasoro ami hula-hula margamanulang. Pasahaton dek si mudurur dek si tio-tio do dek namomok. Satu kesat. Asa doon mason no konstitutoy. Asa sa solo man sa ubotem iulan ni rodang ni bulan. Satu lot sa derion. Sa ito parora sa panggabian. Poktongi ramot ituan. Las maruang selamat makan. Lasoni ba dihamuna dua dari nami. Dison lasroa nami rodo hami tulang muna marga de bataraja. Nasia serbelawan do nasia puna basugi do na tulang muna nasia sekarang. Di lasroa nami di nang macalo pamasu terbuka sakamu nak kari sesuatu Tuhan. Pasaton nami ma bre Tuhan muna dua dek gabi dek saat bukan di ulo tu sadarion. Asa dohoron nami masuk nero di situ tua asa pitih main nasi kopana gulang-gulang pangarahukna otik sosodio beo bere dekke nahu pasah tami Tuhan mona Tuhan dewata ma manggogi pasu-pasuna butima mabuan dekke si maululur dekke sahat nabi nuat ay nabio siya sirono nami tuamu bere nami buru nami sehingga mamuk kamu mengaton jala saat tamu kisah matua anjak keluarga bahagia tujuanon atau semua hidup niatan matu keberono nami bagok nama hal komani agak kedirian horos mami tulang muna pasapun semua ni mamu nama jalo sibuk bodi mami tulang